Malawi Today. Sibalonazi nkhanizi mwansatane. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa mayi mdziko muno kuti akhale ndi mtima opereka. Iwo walankhula izi pamene amayi onse pa dziko lapansi akuchita mapemphero. Muchikata chomwe Madam Mutharika alemba ati amayi agwiritse ntchito mwayi wa tsikuli poganizira mozama udindo omwe ali nawo kupititsa patsogolo mtendere kumadera komwe amakhala. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah walimbikitsa amayi mdziko muno kuti adzilimbikitsa mtendere komanso kudalira Mulungu mmoyo wawo polimbana ndi mavuto osiyanasiyana. Dr. Ansah amayankhula izi pamwambo wa mapemphero a amayi pa dziko lonse omwe unachitikira ku Lilongwe. Charles Wahala ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anasonkhana limodzi ndi amayi osiyanasiyana mdziko muno mu mzinda wa Lilongwe pa tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse. Dr. Ansah alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhulupirira Mulungu pofuna kuti adzipambana mmoyo mwawo atikamba kuti Mulungu ndi amene amasunga moyo wa munthu. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambo wa mapemphero a amayi pa dziko lonse ndi wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu Amartha Nzomera Ngwira, Governor wa chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP mchigawo chapakati a David Kambalame, kudzanso wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe Atriza Siro. Mayi wakale wa dziko lino Monica Chakwera komanso mama Cecilia Kadzamira nawonso anali nawo pamwambowu. Na timati tikavutika timafuna kuti titenge moyo yathu. Kodi moyo ndi wathu? Si wa mwini Mulungu. Chingamvuta chani tikagadamira kwa iyeyo kunena kuti atipatse zonse atiyankhe. Pali nyimbo zingapo ina icha timakonda kuimba It is well with my soul. Mutamvanso nkhani yake ndi Spafford analemba imene anali lawyer. Imeneyi mwina tidzagawana tsiku lina. Paliso ina great is thy faithfulness. Tikaona kuti anthu akaona zokhoma amadzilimbikitsa okha ndi kulimbikitsa anthu amene ali pafupi nawo. Koma nyimbo zimenezi sizidalimbikitse okhawo mu 1835 ndi chani zikutilimbikitsa lero. Mwambo wa mapemphero a amayi pa dziko lonse umabweretsa amayi ochokera mbali zosiyanasiyana pamodzi omwe amakhala ndi nthawi yopemphera komanso kugawana umboni omwe cholinga chake nkulimbikitsana pa zinthu zosiyanasiyana zimene zikukhudza moyo wawo pano pa dziko lapansi. Mwambowunso umakhala ndi mitu yosiyanasiyana zomwe mwazina mituyi imakhala ikulimbikitsa mtendere komanso kumakambirana zinthu zosiyanasiyana zokhudzana moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mutu wa tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse kwa chaka chino unatengedwa kuchokera pa buku la Mateyu 11 verse 28 mpaka na 30. Pamutu wakuti idzani kwa ine kuti mupumule. Lachisanu loyamba la mwezi wina uliwonse wa Marichi linakhazikitsidwa kukhala tsiku lapadera la mapemphero a amayi pa dziko lonse lapansi. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo pomwe mayiko akondwerera tsiku la amayi pa dziko lonse, amayi omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana mdziko muno ati vuto lakusowekera kwa mpamba ochitira bizinesi kukubwezeretsa mbuyo umoyo wawo pa chuma. Izi azinena pa msonkhano wa amayi mu mzinda wa Blantyre omwe kampani ya Marriage PR inakonza. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Center for Alternatives for Victimized Women and Children CAVOC, Mayi Beina Kasim mwazina atsindika kufunika kuti boma komanso mabungwe osunga ndi kubwereketsa ndalama ayike ndondomeko zofewa ngati njira imodzi yothandizira amayi ochita ntchito za malonda. Ifeyo ngati anthu Malawi muno tili ndi miyambo yathu imene imakhala kudera wathuko kumene tiliko. Ndi miyambo imeneyo kapena zikhalidwe zimenezo nzonena kuti sizingatheke kuti zisinthe lero ndi lero, koma ndi zinthu zoti ndizoyena kuti zisintha pang'ono. Pamene nthawi zambiri azimayi timatenga kuti mzimayi sangakhale ndi udindo wina uliwonse kapena mzimayi chakuti sangathe kuchita. Komanso kupatula yapo nthawi zambiri azimayi amakhala kuti ali ndi kuchepekedwa. Ngakhala afuna kuchita business, ngakhala afuna kufikira papatali, koma amakhala kuti ndalama imene iwo wapeza kapena kuti apeze ndalama imene iwo kuti akapangire business so ndizovuta. Pempho langa ndilonena kuti mabungwe kapena boma ndi anthu onse amene amatha kubwereketsa ndalama kwa anthu aonetsetse kuti pa anthu amene akubwereka ndalama pazikhalanso gulu la azimayi amene ali ochepekedwa nawo sazitha kubwereka nawo ndalama zija.
Ndipo mkulu wa kampani ya Marriage PR Efrida Chigwe wati nthawi yakwana kuti amayi ayambe kuthandiza na okhaokha m'magawo onse achitukuko. Pa nkhani za malonda pakati pa mayi chambiri chimene chachikulu chimene timafuna kulimbikitsa ndikuti tizitukulana tipangane support mokuti mmene mwaoneramu tinapatsa anthu ndithu malo kuti aonetsere zosiyana-siyana zimene amagulitsa mabizinesi awo siyana-siyana komanso tinapatsa azimayi ambiri mpata kuti aonekire ndithu kwa anzawo kuti chimene tinathandiza iwo kuti atukuke ndi chani chimene iwonso mwina angaphunzirirepo. So taona kuti magapo amene analipo kwa anthu amene amapanga business titha mwina kuwalimbikitsa powayika pamodzi ndi anthu amene mwina angathandize ndi kunkhani ya capital, kunkhani ya maskill angapo amene angapangitse kuti mabizinesi awo akule. Ndi zimene tikupanga tsiku la lero. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumadera aku midzi a Ben Phiri alimbikitsa mainjiniya mdziko muno kuti akhale yankho pa mavuto a ntchito zomangamanga komanso luso latsopano mdziko muno. Iwo amalankhula izi pamwambo okumbukira ntchito za mainjiniya pa dziko lonse. Mwayi Mtumodzi ali ndi ripoti ili. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Phiri yauza mainjiniya kuti adzigwira ntchito yawo modzipereka komanso mwachilungamo kamba kuti zitukuko zambiri zokhudza thumba la ndalama za chitukuko cha kumadera aphungu la Constitutional Development Fund CDF zifunika ukadaulo wawo. Awawa mainjiniyazi wa lero natengerapo mwayi kunena kuti tikuze chilakolako chawo chofuna kugwira nafe ntchito chifukwa ndalama zimene zapitizidwa zija zambiri zikhala za zomangamanga. Sitingakambe kumanga ngati sitikamba za injiniya chifukwa kuti msewu umangidwe umafunika uchidwe design aujambule. Ojambulayo ndi injiniya, omanga ndi injiniya, nyumba kuti chitike zonsezo ndi ma engineers kandi zikhani za irrigation ndi zina. Ndi anthu awangofunika kwambiri. 5 billion CDF ija sikhala 5 billion yoyenera ngati engineer sakhalamo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Engineering Institution Ronald Gundantengo wati mayankho kudza ntchito zomangamanga ndi opezekeratu. Tsiku limene mainjiniya makhala pamodzi kukhala ngati kusinkhasinkha kuti kodi tikupereka bwanji ma services athu kwa anthu kwa dziko chifukwa ndi cholinga cha engineer aliyense kuti tikamapereka service tizipereka yoti izikhala yokwaniritsa with the value of money. Ndiye toyambirira engineering day makhala kuti kupanga reflect zimenezo pamene mutu wa leroli ukutiuza zonena kuti tikamapereka we should adjust because dziko likusintha. Mutu wa tsiku la mainjiniya pa dziko lonse wa chaka chino ndikupititsa patsogolo ntchito zomangamanga kudzera ku luso la makono. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zaumoyo amadalitso waloyi yatsindika kufunika kokhala ndi ndondomeko zabwino zosamalira katundu ndi zipangizo za chipatala komanso kuzikonzetsa pa nthawi yake pofuna kuti zizitumikira bwino Amalawi. Ndunayi imayankhula izi kusalima pamwambo otsekera ntchito ya zaka zisanu yolimbikitsa ntchito za umoyo. Catherine Banda walemba ripoti ili. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso waloyi yati ntchitoyi yayenda bwino poyang'ana zipinda zothandizira zaumoyo ndi katundu ena amene anagula kudzera ku ntchitoyi. Koma ndunayi yati ngati zipangizozi sizisamalika ndi kumazikoza moyenera sizikhalitsa. Awaloyi anati nthawi zina ngati dziko limalandira zipangizo zabwino koma sizikhalitsa kamba kolephera kuzikonzetsa mnthawi yake ndi moyenera. Ndunayi yati kudzera mu ntchitoyi boma linamanga malo owotchera zinthu zoyipa za kuchipatala mzipatala mwina momwe munalibe, kumanga magawo ena achipatala cha Queens, kukonzanso malo ogona odwala ku Kamuzu Central, zipinda za ana ku chipatala cha Mzuzu ndi kugula zipangizo zina zothandizira kupima mthupi mwa zina. Kumbali ina ndunayi inakumbutsa ogwira ntchito za chipatalawa kuti akuyenera kutsatira ndondomeko zomwe boma lidakhazikitsa kugwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi motsata malamulo posachita zachinyengo ndi kuti opezeka akuchita zachinyengo lamulo lidzagwira ntchito. Pachina chilichonse kandi equipment kandi ma construction omwe achitikawa tikufuna khale ndi ndondomeko zabwino zonena kuti tizitha kupanga maintain kuti zisawonongeke, tisazadikireso kuti ena zatithandize. Ngati unduna tionesesa kuti tayika ma plan mwathu ndondomeko zokuti kodi tipanga support bwanji kuonesesa kuti machine athu, ma equipment athu, ma buildings athu akhale kuti akusamalika bwino kuti ngati Malawi tizipita chisogolo usati tizibwereranso mbuyo.
Pakadali pano mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central chomwe chinapindula nawo ku ndondomekoyi Dr. Amos Nsekandiyana ati aonetsetsa kuti akusamalira zipangizozi. Ife ngati Kamuzu Central Hospital talandilako CT scan komanso MRI. Awa ni machine odula kwambiri amene amathandiza kujambula ziwalo zamkati kuti lidziwe kuti munthu akudwala chani. Komanso kupatulapo atikonzera ward mamba mwene mwa Kamuzu Central 4A. Ntchitoyi yomwe inayamba mchaka cha 2020 mwezi wa April inafika kumapeto mwezi wa December 2025. Bungwe la World Bank ndilo lidathandiza ntchitoyi ndi ndalama zokwana $96 million zomwe ndi pafupifupi 166.4 billion kwacha. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Trust Office akuunika za momwe mfundo za mabanki mdziko muno momwe zimaphinjira anthu ochita malonda kuti apeze mwayi wa ngongole komanso momwe chuma cha dziko lino chimavutikira ngati anthu ochita malonda sangathandizidwe moyenera. Malinga ndi bungwe la Cement mdziko muno muli kampani zing'ono zoposera 1.6 million. Izi zikutanthauza kuti ngati kampanizi zingathandizidwe ndi mpamba okwanira kuti kampani iliyonse ilembe anthu atatu onjezera, chuma cha dziko lino chitha kukwanitsa kupereka mwayi wa ntchito kwa chinyamata oposera 4.8 million mu zaka ziwiri zikubwerazi. Koma kodi izi zikuvuta pati? Tiyeni tione zambiri. Malinga ndi bungwe la African Economic Research Consortium, mwayi wa ngongole ku kampani zing'ono mdziko muno ndi ochepa akamba kuti kampani 15 zokha makampani 100 ndi zomwe zimakhala ndi mwayiwu, zomwe nzochepa poyerekeza ndi kampani 30 mwa 100 zomwe zimapeza mwayi wonga omwewu m'mayiko oyandikira dziko lino. Kuyambira mchaka cha 2020 ngongole zomwe mabanki mdziko muno akhala kupereka ku kampani zachoka pa 573 billion kwacha nkufika pa 2.2 trillion kwacha, zomwe ndi ndalama zochepa poyerekeza ndi 16 trillion kwacha zomwe banki zizabwereketsa kuboma. Ena mwa kampani zing'ono omwe tacheza nawo ali kupeza mwayi wa ngongole ku banki kuti athandizire ntchito za malonda sizophweka. Amene akuchita malonda mdziko lino ndikovuta kwa basi kuti apeze mwayi okuti apangidwe push ndi kapito yawo mngongole, ndizovuta kwa basi. Kawiri tikapita mabanki musinso limwinano amatiyang'anira pansi mwatomwe tisingakwanise kubweza ndalamazo, koma ndithu ifeyo njira zathu anthu zimene tinakhazikitsa zoyendetsa mabizinesi athu ndizodalirika zoti ndalamazo titakhala tibwereka tikusakubwezanso. Choyamba amafuna collateral ndiye kuti lese business yo ndi yaying'ono ulibe china chake chogwirika choti akhoza kuchiuza ngati collateral. Vuto loyamba ndi imeneyo. Pamenenso vuto lina lachiwiri ndi nthawi imene loan yo imatenga. Anenera kuti papezeke njira yoti maloni aja aziperekedwa mwansanga. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Small and Medium Enterprise Development Institute CMED a Compston Soko ati kampani zing'ono ndi mtima wa chuma cha dziko lino. Choncho ngati kampanizi zikukumana ndi mavuto kupeza mwayi wa ngongole zitha kubwezeretsa mbuyo chitukuko. Sitonse amene tingapeze ntchito mboma, koma kuli ma SMEs kapena kuli ma business ang'ono amene angathenso kulemba ntchito anthu ochuluka. Pakati pano tikunena kuti achinyamata ambiri akupeza ntchito kwa ma business ang'ono, komanso palinso anthu ambiri amene akuthandizika chifukwa cha ntchito zimene ma SMEs akugwira. Pofuna kuchepetsa vutoli, boma lakhali kuchita ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuti ochita malonda mdziko muno azipeza mwayi wa ngongole. Malinga ndi project ya Finance, ndalama zokwana 79 billion kwacha zaperekedwa kale kudzera ku bungwe la NIF kwa amayi komanso achinyamata. Bomanso kudzera mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chammawa layika ndalama zapadera zomwe zithandizire chitukuko cha makampani ang'ono. Ngakhale wayamikira boma kamba kuyesesa kupereka mwayi wa ngongole kwa anthu ochita malonda, katswiri pa chuma Betha Phiri watsindika kuti boma palokha silingakwanitse kufikira anthu ochita malonda ndi mwayi wa ngongole. N'chifukwa chake mabanki mdziko muno akuyenera kuyika ndondomeko zapadera zofuna kuthandizira anthu ochita malonda. Ngakhale mwina
chiongoladzanja chomverera chimene chikhoza kumaperekedwa kwa mabizinesi ma small scale business kusiyana ndi chimene chimaperekedwa boma likamagula ziyatimati ma treasury bills pakhale kusiyana nditu chifukwa chani funa kuti boma ndi mbali inaso komanso mabizinesi ang'onoang'ono akhoza kuthandiza kuti chuma chathu chipite patsogolo. Titayesera kuti timve momwe athandizire kuchulukitsa chiwerengero cha anthu okhala ndi mwayi wangongole, bungwe la Bankers Association of Malawi silinatipatse yankho pa nkhaniyi, ngakhale takhala tikuwakumbutsa kwa miyezi yoposera itatu. Koma nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka akhala akutsindika kufunika kuchepetsa kusiyana kwa chiongoladzanja chomwe mabanki amalandira pa ndalama komanso chiongoladzanja chomwe amapereka pa ndalama kwa anthu osungitsa ndalama ku bankizi. Interest spread imeneyu ndi yayikulu. Malawi kunoko ili pa 33%. Tikatengera ku South Africa spread imeneyu 3%. Ndiye tunauti ayi imene tionikepo. Tifuna tionesese kuti mabanki athu awa apite azikapanga kwambiri ndalama zawo azipitisa ku agriculture, ku tourism, mining, manufacturing komanso ku ma SMEs. Kulimbikitsa kampani zing'ono kuti zikule ndi kulemba anthu ena ntchito komanso kubwezeretsa chuma mchimake zitengera boma kukhazikitsa mfundo zapadera komanso kuti mabanki mdziko muno akhale ndi chidwi chothandiza anthu ochita malonda kuti akuze kampani zawo zomwenso ndi zopindulitsa ku chuma cha dziko lino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaumoyo yomwe ndi ya zaka ziwiri ndi cholinga chofuna kuchepetsa imfa zodzaka mpaka uchembere pakati pa amayi ndi ana obadwa kumene. Ntchitoyi ichitika pansi pa mgwirizano wa boma la China pamodzi ndi UNICEF ndipo igwirika maboma atatu Abalaka, Nkhata Bay ndi Mwanza. Emmanuel Chikonso wadzandiza mbiri. Ntchito yatsopano ya zaumoyoyi ndi yofuna kuchepetsa imfa zopeweka zodza pa nthawi ya ubereki maka m'madera akumidzi. Nduna ya zaumoyo wa Madalitso Waloyi yati ntchitoyi ikungowonjezera kale pa ntchito za boma zofuna kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwe amafa kamba ka ubereki chomwe chili pa 224 pa amayi 100,000 aliwonse nkufikira pa 70. Tapindula kwambiri chifukwa chokuti project imene ithandiza kuti tipange timati mazipatala zathu zikhale zoti zikutha kuthandiza bwino kusamala bwino azimayi akapita kokabereka komanso ana akabadwa kumene monga apanga renovate zipatala 20 kuthandizira bwinobwino kuyikamo equipment yokwanira kuti anthu akapita kuchipatala kuja azimayi asamavutike ngati mene zakhala zikukhalira. Mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Ali Yunzio ati dziko lawo lipitirira kuthandiza dziko la Malawi ndi maiko ena mu Africa pa nkhani za umoyo. Mkulu wa UNICEF Penelope Kembo anayamikira dziko la Malawi kamba kochilimika popititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno komanso chidwi cha boma chofuna kuthana ndi imfa za amayi zodza kamba ka ubereki. Mwazina ntchitoyi iphunzitsanso anamwino ndi madotolo mzipatala momwe ntchitoyi ichitike. Ntchito yofuna kuchepetsa imfa pakati pa amayi ndi ana zodza kamba ka ubereki ichitika kwa zaka ziwiri m'maboma Abalaka, Nkhata Bay ndi Mwanza. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Kafukufuku wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA ndi Malawi Bureau of Standards MBS wapeza kuti pali katundu wa mphamvu ya dzuwa imwe yakugulitsidwa pa msika wa mzuzu ndipo sizikukwaniritsa miyeso ndi malamulo oyenera. Mabungwe awiriwa akhala akuchita kafukufuku msitolo za mumzindawo kuti aone ngati zipangizozi monga masolar panel ndi mabatire zili zoyenerera kumagulitsidwa ndi kuzigwiritsa ntchito. Zambiri mulipoti la George Mkandawire komakuwerenga ndi Musase Cheyo. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MERA a Frank Mpulupulu, ntchitoyi cholinga chake chinali kuonetsetsa kuti amalonda akutsatira lamulo lopeza chilolezo cholowetsa ndi kugulitsa zipangizo za mphamvu ya mbwezera asanazibweretse mdziko. Uyo mutakhati kuona zinthu zosakhala bwino kuti zapangidwa zayikidwa pena pake kaya padenga kuti zitulusa magesi koma zikupezeka zoti zimene zinalembedwa kumbuyo kwa zinthu zokuti mwina ichi chikuyenera kutulusa magesi ochuluka 10 watts kapena ochuluka 100 watts si zimene zikumachitika ukoko. Ndi chifukwa chake tinafuna kuti tiphatikize mphamvu zathu ife ndi MBS kuti
tiziyendera misika mmenemu tiziona zimene anthu akutani akugulisa kwa amalawi ambiri walibe zilolezo zamera kuti aziyitanisa zinthu katundu amene kuchokera kunja. So ngati mera tikumapasa kanthawi ndithu kuti apeze zilolezo zimene chifukwa ambiri mukumapeza kuti akumakhala kuti sakuziwa kwenikweni kuti amayenera kutani, so akukhala ndi zinthuzi koma sakuziwa zotani zochita. Komanso tinenepo apa kuti kuyambira pa 1 April chaka chomwe chino tiyamba kumapereka ma fine kapena zilango kwa anthu amenewa. Nawo Amasozi Mwenefumbo akubungwe la MBS ati ngakhale kuti zipangizo zina zikukwaniritsa miyezo ya chitetezo ndi magwiridwe a ntchito, zina sizinalembedwe bwino, zina zosayenera kugulitsidwa chifukwa zitha kupangitsa ngozi monga masola panelo ndi mabatire. Mwenefumbo achenjezanso kuti zipangizo zosakwaniritsa miyezo zimapangitsa ogula kusalandira phindu loyenera pa ndalama zawo. Palipo products ena amene akukwanisa malamulo a quality ndi standards za Malawi, ali bwino zonse mu labeling, komanso pa safety, komanso pa performance. Koma pali products ena sakukwanisa either pa labeling ena even pa performance, sakuona based on my test amene ties up so far. Mmodzi mwa amalonda omwe aletsedwa kugulitsa mabatire amphamvu ya mbwezera a Imran Patel a Alfata Investment ati tsopano apeza chitupa komanso adzigulitsa katundu ovomerezeka. Pa nthawi ya kafukufukuyu tinakumananso ndi Makayiko Chimaliro Banda wokondwa yemwe wagula makina opopera madzi a ulimi ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku Hope Investment mu mzinda wa Mzuzu. Iye anati ndi okondwa kuti wapeza zomwe amafuna ndipo ndizodalirika. Kafukufuku wotere wachitikanso m'mizinda ya Lilongwe ndi Blantyre. Munkhani za masewero, mwambo opereka mphoto kwa osewera ndi aphunzitsi a mpira wa miyendo omwe anachita bwino chaka chatha uli mkati mzinda wa Blantyre. Mwambowu wakonzedwa ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM pamodzi ndi kampani zina zomwe amagwira nazo ntchito limodzi. Norbert Jameson andi zambiri. Mwambo wa chaka chino wagawidwa m'magawo asanu omwe ndi zikho za Castel, FDH Bank, NBM Women's Premiership, NBS Bank National Division League, komanso gawo la akatswiri omwe achita bwino kuposa onse. Gawo lin osewera wakale wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Chikumbutso Salima yemwe anakhala katswiri okankha chikopa mu ligi ya TNM chaka chatha apikisana ndi Babatunde Adepoju komanso chingapagolo wa timu ya Wanderers Dalitso Khungwa. Mu gawo la osewera yemwe achita bwino kwambiri kumbali ya anyamata, Festus Duwe, Francis Mchema ndi Allen Jihana akupikisana mu gawo la osewera wachisodzera yemwe anachita bwino mchaka cha 2025. Kumbali ya aphunzitsi a mpira wa anyamata kuli mphunzitsi wa Maite Wanderers Bob Mpinganjira, mphunzitsi wa Silver Peter Ngangira komanso mphunzitsi wa timu ya chisodzera ya dziko lino Milias Pofera Jegwem. Pamene ku gawo la aphunzitsi a mpira wa atsikana apikisane ndi Love Mofaziri, Magi Chombo ndi Andrew Chikhosi. Osewera wa timu ya Scorchers Letitia Chinyamula yemwe chaka chatha anatenga mphoto ya katswiri ododa chikopa kumbali ya atsikana apikisana ndi osewera awiri a timu ya Silver Strikers Ladies Irene Khumalo ndi Deborah Henry. Pamene kumbali ya asungwana ododa chikopa achisodzera kukhala mpikisano pakati pa Maureen Kenneth, Mayami Kunkandawire ndi Sala Mulimbika. Norbert Jameson, NBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tiye ntoninso mitu yake.